Lamsogo teisa ani kwtal vlog o tabuk hwnkha hinkhe Blacky no hospital twlangna nango, swirokni hospital o. Bini sori hamya wngma baluk sukha hinkhe ba kwbaimang kwbaimang miya horo bo kwbamani bari sukha. Hinkhe abono tini twlang phaiyena yang RK Nagar bwkhak twlangnani. Nwng tabuk suchi yok khajagwi nai? Ha? Nwng tabuk ang kola aro. I kola aro si. Obo chikon mani, taisa phano kotor wngkha hinkhe. Gari habwi thani. Ang sukjak kha. Tamo jani sajak no. Twlangnai bono gari simi si kao. Bike rok hinkhe kwka phiya. Gari bisingo khlai dawi twlang thang sinai Blacky chempla no. Tabuk hwnkha hwnkhe chwng nokni ongkhor kha thanglai tongo. Yang Blacky swnarjak. Bukung twi tamo jani hai twi si kolom twi da. Kisa gari kajak kha hwnkhe no kolom jago hwnkha hwnkhe ba bukung twi haino kolom twi thop thop kwlaijak tongkha bo. Jakha se sori kosto ba aro nangya jaya hai khe pa mangjakha to bo. Yago khwlai si bini bokhorok berawi. Amo veterinary college. Oboni bwlano sokphaikha gana bo. Thangkha hwnkhe se sai mansinai tei jani wngno. Gari da dano ba. Gari dagra. Ha? Tong bai khe rwlaina hwno bono suchi. Gana tei borok lai khe bo phatjak kwpharogo. Wana suka bono le tini. Ayang da. Puila phaima ba saimaya, o college o no wngna hinwi tongo, veterinary college o no wngya. Veterinary college ni no teisa hospital alada tongkha swirokni, abo aro thanglai tongo teisa bwskango se. Hwnkhe saimanlaiya ba. Giphu, hai borok masa nuruk khe bo gana tei hao hao. Ta khe swtwi bai miyeng tongwi ko. Hospital. Je ko swirokni. Hwnkhe puila saimaya ba college thangkha ta. Kotorma bole. Se achugwi ma tong sio, rest khai tongma jaga o tamni hwnkha khe tiffin time thangkha bongni. 2:30 o si painai yang lai tabuk se 2:10 o. Tei adha ghonta hai mana sinai. Oro rokni student rok wngkha na. Tongjak. Bo bo nasing tongjak doctor. E kogwi thangkha le. Kogwi thangkha. Bwsago nawi se haikhe mati ba jang sim han. Haikhe bwsao nawi se, a bukhuni mask bo kogwi thang si hwnkhe. Kari siri. Belai kheno doctor injection rok nangliya. Tak nogo twlang sinai bithi simi painani rohorkha. Ma, ma, ma. Da sidi bisingo. Kirijakmani, kirijakmani, bo bisingo swi bangmani. Bithi tinta por rohorjak bithi. Yang khe se chari mano maya bono. O mask bo chikon mani, kogwi thang. Hala bahai jan mirik jaliya na sa. Soitan liya bisingo twlangwi. Khikrok rogo tamni dajak kha khe bini. Temperature. Paina thang yang bon kachomni oro animal rokni bithi mano khe. Ta hwnkha khe nogo phirok lai tongkha chwng. Ang Blacky no aro ma mwnwi suko, bo swi no hwnkhe kirijak sunai wngkha je warjak phuruni simi. Bini gana twi swi kotoro thangma si bo mokol kuna bai simi nairwk tongo kirijak mani bo. Je warjak phuruni simi bo swi kirijak sukha hwnkhe. Blacky ni bithi ek sapta ni si rohorna borok. Dino kolsa kolsa khe chajaknai je sapta kaisa phal hwnkha hwnkhe liver ni phal hwnkhe agi paijak tongo hwnkhe paina nangliya ta abo hwnkhe. Tao bithi charwna se dud ma paiwan. Ta choi se belai khe. Kosto wngya sukha bo sori aram nangya sukliya. Lengkha na thuta. Aha. Eni bithi no motom de. Sarigo dud baina hanse sar sine bono. Tak wngkha khe sarik ni cha nwngna hinwi cha muthung tongo. Bithi bai ta kaham nani le. Nangya sao. Bithi chana hinba ma ta. Naikha. Abo kono problem nukjakliya. Mane sori no buji borok rwliya ta. Bini bukhurogo borok naibai.